Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗтӗм тӗнчери аннесен кунӗ умӗн. Ҫак уяв умӗн правительство ҫуртӗнче нумай ачаллӑ аннесене чысларӗҫ. Тулли мар мобилизацие лекнисене эмелсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫар чаҫне ҫитрӗ. Предприятисене юсаса ҫӗнетни пулӑшнӑ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсенче ҫӑмарта туса илесси 33% ӳснӗ. Муркаш районӗнчи Шомикри интернат ҫурта Кӗрекеҫ ялӗнче вырнаҫнӑ ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен ҫурчӗпе пӗрлештереҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пухӑннисем 35 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелени укҫа перекетлеме май парать. Икӗ ҫурта пӗрлештерсен пӗр япаланах тӑвакан сакӑр ҫынна ӗҫрен хӑтараҫҫӗ. Ҫавна май 2 миллион ытларах тенкӗ тӑкак чакмалла. Ларура муниципаллӑ маршрутсенчи транспорта пӑхса тӑрассипе камсем яваплӑ пуласси ҫинчен калакан саккун проектне те ырларӗҫ. Ҫак документа йышӑнни халӑха турттармалли ӗҫе ҫӗнетме май памалла. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ маршрутсенчи транспорт ӗҫ-хӗлне малашне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тишкерсе тӑрӗ. Ҫак ӗҫе ҫулталӑк вӗҫлениччен туса ҫитермелле. Ку енпе ятарлӑ документа та ку ҫул вӗҫӗччен ҫирӗплетмелле. Шупашкар агломерацийӗнчи халӑха турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлне лайӑхлатмалли мероприятисене 2027-мӗш ҫулччен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кирлӗ хутсене хатӗрленӗ чухне транспорт ӗҫне пӗтӗмӗшле тишкерсе расписание те, ҫӳремелли ҫулсене те шута илӗҫ. Паллах, пӗрлехи тариф тӑвассине те мала кӑлараҫҫӗ. Ҫак пӗрлехи ҫул ҫӳрев билечӗ йӗркелеме май памалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Иритков. Херсон хулинчен тата облаҫӗнчен ирӗксӗр тухса тарса Чӑваш Ене яланлӑхах пурӑнма куҫса килнисене ҫурт-йӗр туянма тӗрев параҫҫӗ. Ҫакӑ раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫланать. Пулӑшуллӑ пулас тесен заявлени ҫырмалла. Херсон облаҫӗнче тата Херсон хулинче пурӑнакан ҫынсем пирӗн республикӑна пурӑнма килекенсене ӗнтӗ ҫурт илме пулӑшакан сертификатсем уйӑрмалли порядок йышӑннӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫынсем валли, пирӗн республикӑна килекенсем валли ҫурт илме укҫа пама мел кӑларнӑ ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ ҫак ҫурт-йӗр тавралӑх илме ҫӗршер пин кашни ҫын пуҫне пама йышӑну илнӗ. Ҫак федераллӑ правительстви требованийӗпе ӗнтӗ ҫак сертификатсене туса пӗтернӗ ҫуртсене кӑна илме пулӗ. Пурӑнмалли лаптӑкӑн нормативне палӑртнӑ. Пӗччен пурӑнакана 33 тӑваткал метр, икӗ ҫынран тӑракан ҫемьене 42 тӑваткал метр уйӑраҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах ҫын пурӑнакан ҫемьере вара кашнин пуҫне 18 тӑваткал метр тивӗҫет. Тӗревлӗ пулас тесен заявлени ҫырмалла. Ӑна нумай функциллӗ центра е Чӑваш Енри строительство министерствине ҫитермелле. Сертификат параҫҫӗ е ҫук. Заявление регистрацилесен пилӗк ӗҫ кунӗнче йышӑну тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсене те ҫурт-йӗр туяннӑ чухне пулӑшаҫҫӗ. Ҫак спецоперацинче хутшӑнакансене ӗнтӗ эпир черетре тӑракан паянхи куна ипотека хӑшӗ туянасшӑн ҫавсене ӗнтӗ тӗллевлӗ пулӑшу пӗрремӗш пайне тӳлеме пулӑшма пултаратпӑр. Йышӑнусем ӗнтӗ эпир ҫак уже йышӑннӑ ӗнтӗ ҫак мӗнсене мел патне пама. Хальхи куна ипотека сумминчен 20% таран пулӑшу илме пулать. Паянхи куна ӗнтӗ ҫак вӑтамран ҫак пулӑшу 730 пине танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Экономика санкцийӗсен вӑхӑтӗнче хамӑр тӑрӑхра тавар туса кӑларакансене тӗрев кӳрес, пулӑшас ыйту малта. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри предприятисем 9 000 тӗрлӗ продукци туса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене малалла аталантарма майсем уҫса парас тӗллевпе Шупашкарта суту-илӳ тата производство тытӑмӗнче тӑрӑшакансен сессийӗ иртрӗ. Ҫӑкӑр таврашӗ, аш-какай, сӗт-ҫу, кӗрпе тата ытти те. Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ тӗрлӗ енлӗ. Ӑна паян хамӑр республикӑри лавккасен сентрисем ҫинче ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та час-часах курма пулать. Федераци сечӗсен суту-илӳ вырӑнӗсенче вара ытларах чӑваш ҫӑкӑрӗ тата чӑх какайӗ палӑрать иккен. Ҫапах Предприятисем ҫулран ҫул аталанса хӑйсен таварӗсен йышне ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Перловка, урпа кӗрпи те пӗр ӗнтӗ, дробленый вот ячка те пӗр, пӑри пӑтти, пӑри пӑтти пӗҫере пӗр, вӑл пӑри тоже цельный, тепри вӑл. Дробленый, ну и пӑрҫаран тоже ҫавӑн пекех 7 вида крупа кӑларатпӑр. Юлашки ҫулсенче суту-илӳ тытӑмӗнче сахал мар улшӑну пулса иртнӗ. Калӑпӑр, халӗ ҫынсем тавар туянма лавккана мар, интернет уҫлӑхӗнчи онлайн-платформӑсене кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе аталантарас тӗллевпе федераци шайӗнчи суту-илӳ тетелӗсенче фермерсен утравӗсене уҫас енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри кӑҫал авӑн уйӑхӗнче хута кайрӗ. Таврари ҫӗнӗлӗхсене тӗпчесе хамӑрӑн ӗҫе хӑвӑрт улӑштармалла палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Пирӗн тӗрлӗ енлӗ инвестицисем те тумалла. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, паян ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсен, сутуҫӑсен, тӗрлӗ продукци тӑвакансен тата пирӗн те правительство членӗсен пӗрле часрах тӗл пулса калаҫса ҫак ыйтусене сӳтсе явса тӗрлӗ енлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Сессие федераци шайӗнчи суту-илӳ тетелӗсемпе ӗҫлеме хатӗр 25 предприяти хутшӑнчӗ. Хӑйсен таварне республика чиккинчен каҫарса ытти тӑрӑха ҫитерме вара 200-е яхӑн пӗрлешӳ ӑнтӑлать. Вӗсене канаш-сӗнӳпе те, тӗрев укҫипе те пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Урамра чӳк уйӑхӗ пулин те сивӗ мар-ха. Лапка-лапка юр пӗрчи ӳкес вырӑнне ҫумӑр ҫӑвать. Паян республикӑра сывлӑш температури 3-4 градус, каҫхине 9 градус таран сивӗ пулӗ. Ҫил хӗвелтухӑҫӗнчен ҫеккунтра 3-8 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Республикӑри хӑш-пӗр шкулсем дистанци мелӗпе вӗренме куҫнӑ. Регионти вӗрентӳ министерстви обществознани предмечӗпе муниципалитет тапхӑрӗн олимпиадине урӑх куна куҫарнӑ. Ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркеленнӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран электричество пӑралукӗсемпе йывӑҫсем те пӑрпа витӗнес хӑрушлӑх пур. Пӑрлак ҫул ҫинче кирек хӑш самантра та автоинкеке лекесси инҫе мар. Ҫавӑнпа та общество транспорчӗ ҫине куҫсан аванрах пулать. Анне чи ӑшӑ, ҫепӗҫ сӑмах тӗнчере. Ача-пӑчашӑн та, ҫитӗннӗ ҫыншӑн та вӑл чи хаклӑ та хисеплӗ вырӑнта. Аннешӗн вара хӑйӗн тӗпренчӗкӗсенчен хакли ҫук. Чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче Пӗтӗм тӗнчери Аннесен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак уява халалласа правительство ҫуртӗнче нумай ачаллӑ амӑшӗсене чысларӗҫ. Мария Изванова пилӗк хӗрача амӑшӗ. Шӑпӑрланӗсем пурте ӳссе ҫитӗннӗ ӗнтӗ. Вӗсем пурте патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ачаран ӗҫлеме вӗрентнӗ ачасене. Ҫав йывӑрлӑхсене эпир сисмен. Пирӗн вӑхӑтра ҫулталӑк ачасене пухса ларнӑ хыҫҫӑн ӗҫе тухмалла пулнӑ. Ӗҫе тухнӑ вӑхӑтсенче аслисем пухса лартнӑ пирки эпир вӗсене шаннӑ. Мария Андреевна халӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та ӗҫсӗр лармасть вӑл. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗн пурнӑҫӗнче хастар хутшӑнать. Ветерансен канашне ертсе пырать. Кайри Ункӑпуҫ ял старостинче тӑрӑшать. Ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн Мария Андреевнӑна Чӑваш Республикин Анне ача амӑшӗн мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Ку наградӑпа тата ытти хӗрарӑма та хавхалантарчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе виҫӗ ҫемьене чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачаллӑ ҫемьесене ҫӗнӗлле йӗркепе пособи пама пуҫлаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Гарат компани паллаштарать. Енчен те ҫемьере 17 ҫул тултарман темиҫе ача пулсан, пособие ашшӗ-амӑшӗ заявленире кӑтартнӑ кашни хӗрачапа арҫын ачашӑн параҫҫӗ. Ку пособие ача кӗтекен хӗрарӑмсем тата 17 ҫул ҫитмен ачаллисем илме пултараҫҫӗ. Кунта пӗр самант пур. Тӗрев илекенсен тата вӗсен ачисен Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗ пулмалла. Раҫҫей территоринче пурӑнмалла. Ҫавӑн пекех ҫемьери вӑтам тупӑш пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен пысӑк пулмалла мар. Чӑваш Енри сакӑр предприяти ҫӑмарта туса илессипе ӗҫлет. Вӗсем хальхи йышши технологисемпе усӑ курса производство хӑватне 33% таран ӳстерме пултарнӑ. Вӗсенчен пӗр предприятире эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Ҫӑмарта туса илсе сутлӑха кӑларас енӗпе предприятисем производство ӗҫ-хӗлне ҫӑмӑллатма, хӑвӑртлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑри сакӑр предприятире кӑҫал 196 миллион ытла ҫӑмарта туса илнӗ. Муркашсем ку енӗпе малта пыракансен йышӗнче. Кунне пирӗн 550 пин ҫӑмарта килет, пин ҫурӑ коробка. Цехра 14 хӗрарӑм, ҫичӗ арҫын ӗҫлеҫҫӗ. Пуринне ытлашши техника веҫ тӑвать. Хӗрарӑмсем в основном ячейкӑсене коробка ӑшне хураҫҫӗ. А техника хӑех сортировать тӑвать, хӑех маркировать тӑвать. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, инкубаторта ҫитӗнтернӗ пӗр ҫӑмарташӑн пӗр тенкӗ тата ӑратлӑ чӑх-чӗп ӳстернӗшӗн пӗр пуҫшӑн 3 тенкӗ субсиди параҫҫӗ. Производствӑна ҫӗнетме туяннӑ техникӑшӑн тӑкаксен 20 процентне каялла тавӑраҫҫӗ. Чӗр тавара тирпейлес ӗҫе йӗркелеме хута янӑ оборудованишӗн 30 процентне каялла илме май пур. Кӑҫалхи ҫул эпир ҫӗнӗ оборудовани лартрӑмӑр. Ҫак оборудовани пире ҫӑмӑллӑхсем кӳрет, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫӑмартан пахалӑхӗ ӳсрӗ. Складра пирӗн 20 ҫын ӗҫлет. Кашни категори линийӗ ҫинче пӗршер ҫын тӑрать. Муркаш районӗнчи предприятире юлашки икӗ ҫулта икӗ производство цехне хута янӑ. Унта 100 пин чӑхӑ вырнаҫать. Ҫавӑн пекех тӑватӑ тырӑ управӑшӗ. Ҫӑмарта хумалли склад вара 1800 тӑваткал метр. Чӑх-чӗпе шыв ӗҫтерес тытӑма та кунта тӗпрен улӑштарнӑ. Пӗр сехетре 100 пин ҫӑмартана суйласа курупкана тирпейлесе пуҫтарать ҫӗнӗ техника. Туса илнӗ продукцие Мускава, Чулхулана, Крыма тата Дагестана ӑсатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Виктор Степанов. Тулли мар мобилизацие лекнисене эмелсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Медицина препарачӗсене республикӑри сывлӑх сыхлав министерствине пӑхӑнакан организацисен укҫи-тенкипе туяннӑ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫар чаҫне ҫитрӗ. Вӗренӳ чаҫне эмелсем тиенӗ икӗ пысӑк машина килчӗ. Хут курупкӑсенче мӗн кирли веҫех пур. Шприц тата ҫӗре яхӑн тӗрлӗ препарат. Пурте пур. Веҫ ҫитет. Тавтапуҫ. Ҫӗре яхӑн курупка пурӗ 3 тонна таять. Гуманитари пулӑшӑвне Чӑваш Енри медицина ӗҫченӗсем йӗркеленӗ. Пӗрле фондран 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Пӗтӗм чӑваш ҫыннисене фонд пӗрлене пиртен питӗ пысӑк тавтапуҫ. Фонд пӗрлепе ҫӗнтерӳ пирӗнпе пулать. Кунта организацисем те, частный ҫынсем те, хӑйсем, инициативный группӑсем те, районсенчен питӗ нумай пулӑшу. И тем тӗрлӗ организаци хӑйсем тухаҫ, звонит тӑваҫ пире, калаҫ, мӗскер те пулин кирлӗ тӗкке. Звонит тӑвӑр, обращайтесь, пулӑшатпӑр. Вӗренӳ чаҫне Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те килнӗ. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине тухмалли вырӑнта полк госпитальне йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш хут кунта пултӑмӑр. Малтанхинче те, хальхинче те салтаксем ытнӑ япаласене илсе килсе патӑмӑр кунта вӗсене. Вӗсем пире питӗ пысӑк список ҫырса пачӗҫ. Ҫав список тӑрӑх эпир вӗсене мӗн кирлӗ япаласене йӑлтах кунта ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Паянхи кун кунта вӗсене килсе патӑмӑр ӑшӑнмалли япаласене, тӑхӑнмалли япаласене тата лекарствӑсем питӗ нумай. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ку сӑмахсем кунта час-часах янӑраҫҫӗ. Мобилизацие лекнисене пур ҫын та май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Салтаксем каланӑ тӑрӑх, пурӑнмалли условисем лайӑх. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене ятарлӑ ҫар операцине илсе кайӗҫ. Раҫҫейри федераллӑ хӑрушсӑрлӑх служби чикӗ хуралӗн институчӗсене вӗренме кӗме йыхравлать. Патвар та хастар яшсене Мускаври, Голицынӑри, Калининградри, Курганри, Хабаровскри институтсенче пӗлӳ пухма йышӑнаҫҫӗ. Чикӗ хуралӗн институчӗсенче 22 ҫулччен салтак аттине тӑхӑнман е хӗсметре тӑракан 24 ҫул тултарман Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗсене кӗтеҫҫӗ. Вӗсем вӑтам пӗлӳллӗ пулмалла. Сывлӑх енчен каччӑсене ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чикӗ хуралӗн институтне пӗлӳ пухма кӗрес ӗмӗтлисен медицина кӑтартӑвӗсемпе те ҫар службин ретне тӑма юрӑхлӑ пулмалла. Вӗренӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗплӗнрех Раҫҫейри федераллӑ хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗн Чӑваш Республикин уйрӑмӗнче уҫӑмлатма пулать. Ыйтса пӗлмелли телефон 39 71 13. Пин ытла ҫамрӑк ӑсчах, 10,000 ытла вӗрентекен Раҫҫей шайӗнче йӗркелекен пысӑк проекта хутшӑнӗҫ. Вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе ятпа иртекен ҫутӗҫ экспедицине педагог тата наставник ҫулталӑкне халаллаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2023 ҫулта ҫамрӑк ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсен ушкӑнӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенчи чи лайӑх вӗрентекенсем патне ҫитсе килнӗ. Экспедицире вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва гражданла тата патриотла воспитание вӗрентмелли ӗҫ меслечӗсене ӑша хывӗҫ, хастар педагогсен опычӗсемпе паллашӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва Шупашкарти 43-мӗш шкулти вӗрентекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Экспедици ҫитӗнекен ӑрӑвӑн пурнӑҫне мӗнлерех улшӑнусем кӗртме пултарӗ? Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Татьяна Макарова шкулта 1995-мӗш ҫултанпах ӗҫлет. Вӑл профессие чунтан парӑнни кашни самантрах туйӑнать. «Хама вӗрентнӗ педагогсен ырӑ ӗҫне манӑн та малалла тӑсас килчӗ, вӗсен пӗлӗвне ачасем патне ҫитерес килчӗ», – палӑртать вӑл. Вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе экспедиципе килӗшӳллӗн ҫӗршывра чи лайӑх педагогсен опытне палӑртакан конкурс ирттернӗ. Хастар вӗрентекен унта ӗҫтешӗпе Наталья Ильинапа пӗрле хутшӑннӑ. Нами разработан проект. Эпир Александр Сергеевич Пушкинӑн юмахӗсенчи тӑван тата амаҫури амӑшӗсен сӑнарӗсем проект йӗркелерӗмӗр. Шӑпах анне юратма тата шанчӑклӑ пулма вӗрентет. Анне сӑнарӗнче этемӗн чи кирлӗ паха енӗсем пур. Ҫакӑ Пушкин юмахӗсенче питӗ лайӑх палӑрать. Татьяна Макарова тата Наталья Ильина хатӗрленӗ проект малти вырӑна тухнӑ. Вӗсен ӗҫтешӗ Дарья Максимова вара ҫамрӑк ӑсчахсен тата специалистсен ушкӑнӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев проектне йӗркелес енӗпе ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Мала тухнисем чӑн-чӑн экспедицие хутшӑнма путевка ҫӗнсе илнӗ. Ҫитес ҫул педагогсем, истори ӗҫченӗсем, этнографсем, филологсем, журналистсем шкулсемпе университетсене, колледжсемпе техникумсене, хушма пӗлӳ паракан заведенисене ҫитсе ӑста вӗрентекенсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Это, безусловно, откроет возможность. Ку, паллах, ҫӗнӗ статьясем, эссе ҫырма май уҫса парӗ. Ҫак ӗҫсем пирӗн ҫӗршыври педагогика вӗрентӗвӗн пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшӗҫ. Экспедицие Раҫҫей Федерацийӗн ӑслӑлӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Ӑна «Манӑн ҫӗршыв – манӑн Раҫҫей» автор проекчӗсен ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн 20 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Вӑл «Раҫҫей – ҫӗнӗ майсен ҫӗршывӗ» платформӑн проекчӗ шутланать. Раштав уйӑхӗнче экспедицие хутшӑнакансемпе экспертсем вӗрентекенрен ӑсчах таран гражданлӑх ҫулӗсемпе практика коллоквиумне пухӑнӗҫ. Унта вӗсем экспедицире ирттермелли тӗп ӗҫ-хӗле сӳтсе явӗҫ. Проектпа тӗплӗнрех «Экспедиция моей страны РФ сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.